Mae yna nifer o resymau pam bod dros 8 miliwn o bobl yn ymweld â Tokyo bob blwyddyn. Mae'n ddinas sy'n blethed unigryw o'r ultramodern a'r traddodiadol. Ond o'n ni'n chwilio am unig wir ddiwylliant y wlad. O'n ni ar ber yr undod I Tokyo Game Show 2009. Erbyn na wahoddiad i'r cyhoedd yma na Tokyo Game Show, nid dyna pam mae 1.5 yma. O, na. Ni yma fel aelodau o'r wasg yn barod i'w hefyd mae diweddara o'r byd gemau cyfrifiadurol. Nawr, mae'r bobl yn fan hyn yn aelodau o y wasg, ond maen nhw'n amproffesiynol iawn, a dyna pam maen nhw mor bell nôl yn y cyw. Dim ond ffŵl a amateur, so ddim yn cymryd y dasg o hebu o ddifri. Mae fans gemau cyfrifiadurol yn ysu glywed y diweddara o'r Tokyo Game Show. Felly, mae'n ystafell arbennig ar gyfer y wasg. Mae pawb fan hyn. GameSpot, IGN, Xbox 360, Golwg 360, hyd yn oed bar. Yn ôl bob tebyg, mae Derek Llwyd Morgan yn fan enfawr o Grand Theft Auto. Yn amlwg bod y bobl ma'n barod amdano ni. Drychwch, carped coch. A gan bod dangos palch tuag atom ni, mae'n dod yn dangos tyfa bach o barch tuag ato nhw a dwi wedi paratoi di dysgu rhywfaint o Siapaneaidd. Barod. Kemikaru, toire, no obotsu, o shori, shitai, no desi, ga. Un cwestiwn sydd ar wefusau pawb eleni yn y Tokyo Game Show, sef, be mae Canada neu fan hyn? Yn Japan, mae cwltwr otaku yn boblogaidd tu hwnt. Yn syml iawn, otaku yw rhywun sy'n ymgladdu hun yn newylliant Siapaneaidd gyfoes, boed yn cartoons manga neu gemau cyfrifiadurol. Mae rhai yn mynd i'r drafferth o wisgo I fyny fel I hoff gymeriadau cyfrifiadurol. A chwarae teg I ti, Dan, ti'n neud yr un peth. Pa gem I fi, ta? Wel, nid yn amlwg. Pong! O, ie. Wel, nid fi yw'r unig pong sy'n mynd chwaith. Hoseki a naku shimashita. Drychwch, merched! Un o uchaf bwyntio'r Expo yw datganiadau gan gwmnïau mawr y byd cyfrifiadurol. Wrth gwrs, I bobl normal, mae'r datganiadau yma yn medru bod yn hynod ddiflas. 会期的にはですね、今日で2日終了ということで、終了できたの。 Ond I ni o hebwyr cyfrifiadurol, mae ti'n gyffroes tu hwnt. Wedi ffoi o'r cyflwyniad, sylweddolais fy mod wedi colli Matthew yng nghanol y dorf enfawr. Dim ond un peth oedd amdani. Mynd i'n edrych ar mwy o games? Ha! Mae hwn yn berffaith, mae'n union beth sy'n angen arna I. Ddim achos y graffeg anhygoel, ddim achos yr avatars penigam, na'r union lliw gwair fi angen ar gyfer yng ngarth Kevin. Ac efo'r sioe wedi dod I ben, dim ond un peth olaf dy fi wneud. O, math na lle wyt ti? Dyn nhw'n broffesiynol iawn nhw e. Beth dy ti weid am dy hun? Kokode, fakuzu, o okore, masuka.